Dünnä kartasında küçük bir er kaplayan, ama geniş ürekleri olan gagauz halkın memleketi son 200 yıldan beeri Besarabiyanın Bucak tarafında oluşêr. Zamandaş yaşamak kurallarına etişmää savaşan bu halk, demokratiya prinţiplerinä hem ţivilizaţiya normalarına uyarak, devletliini hem varlıını korumak niyetinnän seslerini bütün dünneyä işittirerlär. 2006-cı yılda yapılan başkannık seçimlerindä Gagauziyanın başkanı seçiler Çadır-Lunga kasabasından Mihail Formuzal. 4 yıldan sora tekrar seçimlerä katılıp, Mihail Formuzal ikinci dönem için dä ayırılêr. Bölecä, başkan görevini götürer 2014-cü yılın sonuna kadar. Bu bizim devlet, devlet içindä. Gagauziyanın devleti Moldova devletinin içindä. Biz ölä bakêrız buna. Var bizim nışannarımız, var bizim gimn, kendi bayraamız var kendi. Gagauziya büün baktıykan bu devlet, devlet devlet içindä. Biz zorluk kimseyä yapmêêrız. Savaş, kavga kimseylän istämeeriz yapmaa. Geopolitik proţeslarına biz yok nasıl söleyelim, nasıl olsun onnar, neçin deyni az varız. Bizim işimiz düşünmää, yapmaa birliktä ölä, ani korumaa kendi adetimizi, halkımızı, dilimizi, unutmamaa, neredän biz geldik, köklerimizi, damarlarımızı. Biz varız bir küçük halk, o halk türk dünnenin halkı. Ama inan, baktıykan, slavyan, biz baalıyız iki tarafa da. Biz baalıyız türk tarafına da, türk dünneyä baalıyız. Biz katılêrız bu proţeslara, isteeriz yardımcı olmaa, faydalı olmaa. Ama biz unutmêêrız, ani biz inan varız slavyan tarafından da. Biz oradan da baalantılarımızı ii tutêrız. Hem dä biz bileriz, ani demokratik proţesları, Avropanın bu standartları, onnar bizä lääzım, ani biz taa üüsek uura kalkalım. O üzerä baktıykan üç tarafa politikamız bizim ölä. Halk Topluşun başı da 2008-ci yıldan bu dönemdä olêr Anna Harlamenko. Kanunnarı, elbetki, biz kabul ettik. Hem kultur kanunnarı, hem ekonomik kanunnarı, hem soţial kanunnarı. Biz ilk sefer Gagauziyada yaptık vergi tatili. Şindi kim geldi dä istedi bizdä açsın eni iş, eni fabrika, biz onnara 5 yılına tatil vergileri braktık. 5 yıldan sora onnar vergileri çekettilär devletä göndermää, vermää. Bu şu progres gibi oldu. Ondan sora bizdä referendum geçti 1995-ci yılda, angısında insan söledi, ani Komrat lääzım olsun Gagauziyanın baş kasabası. Ama kanun yoktu. Bu kanunu da bizim dönem, dördüncü dönem kabul etti. Gagauziyada hazırlanan hem Halk Topluşunda kabledilän yaptırımnar için kanon verer kolaylık başta Türkiye, Rusiye, Germaniya, Polşa hem başka devletlerä giriştirmää gagauz bölgesindä türlü önemli proektleri. Bu proektlerin ilerlemesindä, elbetki, bekleniler insannar için eni iş erlerin açılması. Biz isteeriz bu 20 yılın içindä programalar, ani yaptık. Hayvancılık programa, üzüm programası, alma programası, ceviz programası, eğitim programası, saalık programası. Bu programalar, ani hepsini yaptık. Biz isteeriz, ani onnar çalışsınnar o programa. Bu programaya gibi baktıykan, hepsi halk lääzım gelsin geeri. Burada erindä çalışsın. İnfrastruktur proektlerini lääzım yapmaa hepsini. Biz çok yaptık da. Var nasıl söleyim, ani doğal gaz bizdä 100 evdän 92,5 doğal gaz var. Bu dünnedä bölä standart Avropada bulamayacınız. Ama su proektlerindä geeri kalêrız. Neçin deyni, ani üzdän 72 su var insanda. Lääzım yapmaa, ani üzdän 95 olsun ölä, evdä adamda su olsun, kanalizaţion olsun. Çok ekologik proţeslerä lääzım para çok vermää, ani kaliteli standartlarını üüsek uura kaldırmaa. Bu bir büük iş var. Biz çok yaptık, ama onu kadar taa ziyadä lääzım yapılsın, ani dilimizi kullansınnar taa çok. 2009-cu yılda çok önemli olaylardan biri dä oldu ikinci Dünnä gagauzların kongresinin geçirilmesi. Mihail Formuzalın başkannıında geçirilän bu kongrestä geniştän bakıldı gagauz dilinin zamandaş durumu, yapıldı toplantılar dilin aaraştırılması hem zenginneştirilmesi için. İkinci kerä bir araya geldilär dünneyin her tarafından gagauzlar. Komrat artık dünnä gagauzların merkezidir. Burada hazırlandı belli bir programa, angısına görä baalantılar gagauz diasporalarınnan başka devletlerdä taa sıkı hem kaavi olsun isteniler. Dünnä gagauzların kongresinin en önemli missiyası birleştirmää hem güçlendirmää dünnedä yaşayan gagauzları. Önemli prioritet Formuzalın dönemindä veriler proektä, angısına görä liţey başaran üürencilerä veriler kolaylık üüsek üürenmäk bilgilerini almaa yabancı devletlerin universitetlerindä. Biz buna çok çalıştık. Herbir beşinci gagauz başka devlettä parasız eğitim alêr universitetlerdä. Türkiyedä dä var, Rusiyada da var, Almaniyada da var, Franţiyada da var, Poloniyada da var. Biz yollêêrız onnarı oraya. Bu efekt gelecek, 15-20 yıldan sora efekt gelecek. Ama bu proţesleri taa zeedä lääzım çalışalım, taa çok çalışalım. Ani bu 10 yılın içindä taa üüsek uura kaldıralım onu. Universitetlär gelelär almaa bizim uşakları parasız, onnarı üüretmää başka universitetlerdä, başka devletlerdä. Büün dä gittilär. Ona deerlär, sizin uşaklarlan var nicä işlemää. Onnar belli ki, ani onnar iniţiativ, onnar hem üürenmektä ilk, hem yaşamakta ilk, hem dä işlemektä ilk. 20 yılın içindä kultura uurunda Gagauziyada çok ilerlemelär yapıldı. İşleer üç dolayda da, Valkaneştä, Çadırda hem Komratta, resim hem muzıka okulları. Her küüdä hem kasabada bibliotekalar donadılı kiyatlarlan. Mutlu eder, ani onnarın setlerinä her yıl erleşer eni çıkan kiyatlar gagauz dilindä. 1991-ci yılda Çadır-Lunganın merkezindä, kultura evinin önündä gagauz protoierey Mihail Çakirin anmak taşının açılmasından sora, 1992-ci yılda oktyabrinin 4-ündä Kişinövda açıldı Mihail Çakirin adını taşıyan milli biblioteka da. 1998-ci yılda kiyat evlerin sırasına eklendi Komratta açılan Atatürkün adına biblioteka da. Bu kiyat evlerindä yapılêr prezentaţiyalar, resim sergileri, toplantılar, buluşmalar. Gagauziyada büünkü gündä var 10 muzey, neredä toplanêr hem korunêr halkın istoriyasınnan baalı bilgilär hem eksponatlar. İlk gagauz tarih-etnografiya muzeyi açıldı 1966-cı yılda Dmitriy Karaçobanın çalışmalarınnan Beşalmada. Ondan sora açıldı muzey Komratta. Onun kurucusu Anatoliy Marinov oldu. Taa sorakı yıllarda açıldılar Çadırda hem Valkaneştä dä muzeylär. Günümüzdä çoyu küülerdä, kultura evlerindä hem okullarda da kurulêr muzey köşeleri, angılarına yaşayannar havezlän getirerlär eskidän kalma tertipleri, portretleri, dokumentleri hem başka artık kullanmaktan çıkan predmetleri. Kısa zaman içindä pek zengin hem uygun yapılı, memleketi aaraştıran hem tanıdan muzey açıldı Avdarma küüyündä dä. Gagauzların zengin geçmişini annadan predmetlär büün, elbetki, taa hepsi toplanamadı. Kimileri istemesinä görä getirerlär onnarı muzeylerä, kimileri saklêêrlar babulardan, dädulardan kalma giimneri hem başka tertipleri evlerindä, bu takım göstereräk büük saygılarını hem candan hatır gütmelerini büüklerinä. Bu çıkmanı dikmişlär 1936-cı yılda. Nasıl da dikmişlär, benim babum, Tudora babu, angısının adını bän taşıyêrım. Tudora babu bu yapıları işlemiş, rökedä incecik olsunnar deyni. Dokumuş, sora boyamışlar, kendileri evdä boyarmışlar da, dokuduynan platı, onnardan kendilerinä dikärmişlär bölä elbiselär. Bunun hastarı da nicä demää, her şeyin fasonu varmış. Fartasız bizim insan hiçbir er çıkmarmış. Farta bu biyaz, bän yakıştırdım. Moda, mutlaka modasız. Benim anam öldü 78 yaşında. Bir kerä dä yok modasız çıksın, evdä dä yok gezdii modasız. Fartasız da evdä yok dolaştıı, aman sokaa hiç tä yok çıktıı. Dedelerdän evlatlara geçän becermeklär, bilim adamnarın aaraştırdıı hem üzä çıkardıı bilgilär, folklor, bunnar hepsi birliktä kurêrlar büük önem gagauz halkın tarihini incelemä konusunda. Her alanda uzmanın gidip Gagauziya'daki gagauzlar arasında, hatta Ukrayna'daki gagauzlar arasında incelemeler, araştırmalar yapmaları lazım. Ama yapılanlar birbirinden kopya oluyor. Bunu açıkça ben söylemek isterim. Mesela halk edebiyatı ürünlerinin derlenmesinde bile Gagauzya'nın iki aksakalı Tanasoğlu ve Babaoğlu'nun yaptıkları çalışmaların gençler tarafından aynen alınıp yayınlandığını görüyorum. Halbuki yapılmayanları yapmak, derlenmeyenleri derlemek lazım. Çok yaşlı insanlar daha hayattayken gidip Gagauz köylerinde taramalar yapmak lazım. Keza Ukrayna tarafına geçip, Bulgaristan tarafına geçip oralardaki aksakalları da bulup özgün derlemeler yapmak lazım. Gagauzların kalendar yortuları küülerdä hep taa eskisi gibi korunêr hem tutulêr. Kış yortularından çok önemli eri alêr Kolada. O bakılêr kırım ayın 7-sindä. Hristozun duumasına adanmış olan Kolada yortusundan öncä tutulêr oruç. Kolada gecesindä adetçä giinip, grup-grup gençlär hem adamnar gezerlär evdän evä kutlama türkülerini çalarak. Karşılık olarak ev saabileri kolaç hem para onnara vererlär, imelik tä ikram ederlär. Koladadan bir afta sora, büük ayın 14-ündä, gagauzlarda kutlanılêr eskicä Eni yıl ya da Ay Vasil. Bu günä karşı avşamdan küçüklär kutlêêrlar ev saabilerini hey-hey türkülerinnän. Karannık çöküncä dä büüklär kapra gezerlär. Bu avşam geldik sizä, sevmelik getirdik, gözäl laflar söledik. Hey! Gagauzların may hepsi yortuların kutlamaları baalı klisedä yapılan slujbalarlan, liturgiyalarlan. Ama komunizma dönemindä klisä izmetleri verilmäzdi. Kliselär kapatılardı, onnar muzeylerä dönüştürülärdi. Herkez lääzımdı inansın devletin ideyalarına hem umutlansın sade kendi çalışmalarına. Komsomollar kapardı. O sora yaptılar onu, nestä, muzey. Doldurdular muzeylän için. Ne kadar vakıt süründü, bilmeerim. Всё, muzeylär kaybeldi. Açılacek klisä. Sora yaptık kurbannık klisenin. 41 kuzu kurbana kestik. Klisenin aulu da ozdalar masa. Bendä fırında pişti mancalar. Başkasında da götürdük. Para toplardım. Beni koydular çilen. Para toplardım. Büünkü gündä öndercilär artık başka türlü bakêrlar inana, dua evlerinä. Büün herkezi kliseyä serbest geläbiler. Burada yapılêr slujbalar, okunêr kolvalar, bitki yola geçiriler raametli olan insannar, vaatiz ediler dünneyä eni gelän küçük cancaazlar. Allahın önündä yapılêr evliliklär, stenozluklar. Hepsi bu adetleri şüpesiz kaabil eder inan ruhu. Gagauziyada düzüler eni kliselär dä. Buna çok yardımnêêr nicä öndercilär, ölä yaşayannar da. Yardımnarın taa büük payı geler iş adamnarından. Bizdä 2010-uncu yılda Moskvada oldu Священный Синод, neredä oldu ölä reşeniye, ani bir popaz lääzım olsun 3-5 bin kişiyä, insana. Bir klisä lääzım olsun bir 5-6 bin naseleniye bir klisä. O, bizdä burada Komratta büün var почти 25-30 bin insan, a bizdä var sadecä bir klisä. Yok nicä bir popaz hem bir klisä etiştirsin hepsi o insannarı, nicä demää, beslemää. Da herbir insan geler her gün kendi zorunnan, olmuş ölü, Var kendi zorları, kendi soruşları. Olêr sevinmelik, uşak duumuş. Onu da lääzım savaşmaa kliseyä getirmää, üüretmää onu, ani o seslesin anasını, bobasını, saysın onnarı, üürensin Allahın emirlerini. Savaşêrız. Te o üstünozluklar, ani olêr, o eni semyalar, ani nicä demää, baalanêr enidän, onnarı da savaşmaa kurmaa Allahın yoluna. Da te onnara deyni hepsinä lääzım popaz da olsun, klisä lääzım olsun, vakıt lääzım, şkola. Da te o üzerä deyni biz sayêrız, ani bu lääzımnı iş. Neçin deyni biz göreriz, ani esli yok iilik, to fenalık bastırêr insanı. Вот. A te o işindä, neredä var Allahın işi, neredä var sevgilik, var kardaşlık, var annaşmak, orada, koneçno, fenalaa er yok. Gagauzlarda yılın en büük din hem halk yortusu Paskellä sayılêr. Üç gün sürtän yortu katêr renk hem şennik dolaya. Paskellä sayılêr İisus Hristozun enidän duuması, ölümündän sora tekrar dirilmesi. Onun için bu yortuda biri-birini selämleerlär, söleyeräk: "Hristos dirildi, akına dirildi." Yortunun önemli elementleri boyalı yımırta, angısı eni yaşamanın simvolu sayılêr, hem tatlı kolaçlar, angılarına deerlär paska. Gagauzların adetleri, imekleri için aaraştırmaları yaptılar Elizaveta Kvilinkova, Evdokiya Soroçanu, Diana Nikogla. Gagauz masalları içinsä derin incelemeleri yaptı Vitaliy Sırf. Gagauziyanın industriya dallarından ilerdä gidennerdän biri şarapçılık sektorudur. Özel metodlara görä yapılan gagauz şarap çeşitleri girerlär Moldovanın en ii şarapların sırasına. Onnarın speţifikalı datları, kokuları hem adları var. Fabrikalar koyêrlar şarap çeşitlerinä Lidiya, Komrat gülü, Çadırlunga, Kazayak hem başka adları, angıları tanıdêrlar dolayı yabancı devletlerin market setlerindä. Üzümcülük bu eski bir zanaat, angısını kullanardı gagauzların dedeleri. Onun için te benim dädumun dädusu yapardı şarap, taşırdılar şarap Galatsa, Rumıniya, taşırdılar şarap taligaylan Odesaya. Da onun için, açan biz taa küçüktük, 13-14 yaşında, nukilär, o bizi üüredirdilär, ani şaraplan diil lääzım oynamaa, şaraplan diil lääzım çok buyurmaa. Da onun için o bizi üüretti, nicä datmaa, nicä insana göstermää, nicä, angı vakıtta ne türlü şarap datmaa, ne kadar datmaa. Gagauzlar yaşêêrlar o toprakta, te Bucak, güneş tarafı. Orada, ne deerlär, Allah vermiş çok güneş, topraklar, ani başka bir şey büütmää, o büük zorluk, ama üzüm çotuklar, onnar beenerlär, köklär giderlär derinä, 5, 6, 7 metra giderlär. Onun için gagauzlar lääzımdı üürensinnär şarap yapmaa. Ona beceriktir yapmaa herbir işi, ama taa çok fayda olurdu üzümdän. Eskisi gibi olmasa da, Moldaviya, onun içindä Gagauziya da hep anılêrlar geniş baalarlan, üzüm çeşitlerinnän hem onnardan çıkan türlü datta şaraplarlan. Üzümcülük hem şarapçılık bu eski bir zanaat gagauzlarda. Bizim te familiya kısa, hem büük Moldaviyada, ani şarapçı. Gezdim bütün dünnedä, Argentina, Türkiye, Evropada, her erdä, te Beyaz Rusiye, Rusiye, Ukrainada, bütün dünnedä gezdim, her gün üürenerim. Eski zanaatları anarak hem ilerlederäk, Gagauziyada peydalanêr eni adetlär dä. Son yıllarda güz vakıdında adetçä yapılan gagauz şarabın yortusu Komrat kasabasının meydanında pek canlı, meraklı hem şen geçer. Burada belli ederlär en ii şarap yapannarı nicä fabrikalar, ölä dä sıradan insannarın arasında. Büün te Gagauziya, Moldaviyada hem ii şaraplar yapêrlar Gagauziyada. Gagauz şarapçıları bütün dünnä açan biler, onnarlan sayılêrlar, onnarı severlär, onnara gelerlär musaafir. Onun için te bän dä burada bulunêrım şindi Kişinövda, ama benim te baalarım Orada, güneş tarafında, Gagauziyada, orada çok güneş, orada çok kalite olêr üzümnär. A neredä kalite üzüm var, becerikli pak olsun, da onun için şaraplar da olêr islää. Alêrız te örnek bizim dädulardan, ne kadar onnar becerikliydilär. Ama herbir dädu becerämärdi şarap yapmaa. Angısı beenärdi piinir yapmaa, angısı başka iş yapmaa, angısı şarap yapardı. No bizim dädular becerikliydilär imenno şarap yapmaa. Te ondan o örnek geçti bizä. Gagauz şarabın yortusunda sergilener durulmuş şaraplar, pişiriler hem ikram ediler milli imeklär. Her küü kurêr burada kendi evcääzini, sofrasını da karşılêêr pay alan delegaţiyaları hem bu yortuya gelän hepsi musaafirleri. Bölä oyunnar, türkülär, dua etmelär hem buluşmaklar dolusu gözäl bir gün boyunca insannar dostlarınnan buluşêrlar, aylelerinnän dinnenerlär. Чаще не улыбайся просто, рядом останься, я тебе подарю любовь. 2005-ci yılda Komratta büük başarıylan geçirildi ilk opera festivali Stepan Kurudimov hem onun dostları. Burada pay aldılar Gagauziya hem Moldova türkücülerindän kaarä, başka devletlerdän dä dünnä uurunda tanınan ses ustaları. Bu festivalin olmasını pek istärdi Kurudimovun ii sţena dostu, Moldovanın primadonnası Mariya Bieşu. Duruk tenor sesli Kurudimovdan sora gagauzların opera dalını profesional uurda temsil ederlär Galina Vlad hem Marina Radiş. Hep muzıka dünnäsindä büük başarılara etişer kompozitor İvan Çelak. 30 yıldan zeedä gagauz halk hem türkü ansamblisi Düz ava Tatyana Şögoleva önderliindä küçük ayın 7-sindä her yıl toplêêrlar salon dolusu siiredicileri, ki birliktä anmaa bu kolektivin kurucusunu hem eski öndercisini Semön Pometkoyu. Oyunnar, avalar, türkülär gagauz halkın büük zenginnii. Onnarda açıklanêr yaşamanın özü. Türküler konusunda gerek Türkiye'deki bazı uzmanlar, gerekse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Eralp Adanır isimli bir arkadaşımızın ki bilimsel bir sempozyumda bazı türkülerden örnekler verdi. Mesela Oğlan Oğlan türküsü var. Gagauzların çok sevdiği bir türküdür bu. Oğlan oğlan işte yalabık çoban falan böyle başlar gider, devam eder. Bu arkadaşımız Kıbrıs'ta da aynı türkünün bir varyantını tespit ettiğini ve bunu kasetle kaydettikten sonra hem Gagauziya'da kaydedilen hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kaydedilen bu iki türkünün, ki parantez açarak söyleyeyim, bu türkü Türkiye'de de var. Çadırdakı kultura merkezindä geçirilenän gösterilär her yıl düzenni hem meraklı yapılêrlar. Çoyu onnardan artık tradiţional hem kalıcı oldu. Gagauz türküsü festivali yıllardır açêr sţena perdelerini siiredicilerä, angıları gelerlär buluşmaa artık anılmış türkücülärlän hem tanışmaa eni artistlärlän, eni yaratmalarlan. 2013-cü yıldan beeri taa bir büük etno-estrada festivali Bucak sesleri Gagauziyada geçirilenmää başladı. O yapılêr Arzu grupanın öndercisinin, kompozitorun, Moldovanın şannı artistin Pötr Petkoviçin teklifinä hem proektinä görä. Caltaydakı gagauz aulu, angısını kurdu hem düzdü Petkoviç, girdi Gagauziyanın muzeyleri, kliseleri hem başka meraklı erlerinnän bir sırada Moldovanın turistik marşruduna. Bizim aulumuzda var nicä görsün turistlär, nicä 200 yıl geeri bizim dedelerimiz beri açan konmuşlar bu erlerä, nicä yaşarmışlar 200 yıl öncä bizim dedelerimiz. Bu aulda hepsicii onnar var bir sredniy bir aylä gibi. Diil fukaarä dä, ortada bir aylä gibi. Burada var, dermenimiz dä var, muzey, bu aulumuzda, evimizdä var, yarma yapmaa da, çıkırık ta var, düzenimiz dä var, patımız da var, sobamız da eveldän var. Nicä 200 yıl geeriymiş, bölä savaştık yapmaa. Evi dä yaptık o tehnologiyaya görä. Gagauziyanın kultura evlerindä, ani var herbir küüdä, işleerlär 120 incä zanaat kolektivleri, angıları koruyêrlar gagauz halkın kulturasını, adetlerini, hazırlêêrlar herbir yortuya konţert gösterilerini. Bölgedä rusça çıkan respublikan hem dolay gazetalarından başka, ara-ara yayınnanan gagauzça gazetalar açıklêêrlar halkın patriotizmasını, ana dilinin gözelliini, bölgenin hem respublikanın politika hem soţial yaşamasını. 2013-cü yılın baaşışı gagauz halkına oldu renkli, 12 sayfalı gagauz dilindä "Meydan" gazetasının çıkması. Gagauziyanın herbir küüyünä, Ukrayna, Kişinöv, Moskova hem Türkiye gagauzlarına poçta izmeti aşırı parasız yollanan aylık gazeta oldu taa bir izmet ana dilinin ilerlemesinä deyni. Çıkêr çok gazeta gagauz dilindä. Hem gözäl, hem akıllı, hem dä gözäl yapılı, hem dä yazılar da gagauz dilindä, renkli gazeta. "Meydan", siz onu bilersiniz, çıkêr Gagauziyada, halk onu sever, halk okuyêr. İlerdän halk kabletmärdi, gazeta gagauz dilindä yoktu. Yazılıydı, ama kirilliţada yazılıydı. Şindi gazetalar çıkêrlar gagauz dilindä. Buna taa çok lääzım vermää para. Komratta kurulan "İnsannara yardım" dernää gerçekleştirdi çok izmet kultura hem soţial uurlarında gagauz halkına deyni. Dernek yardımınnan yapılan proektlerdä zor durumda bulunan insannarın kapularına çok sıra getiriler imelik, giyim, ev tertipleri, imelik paketleri. Verildi büük yardımnar nicä okullar, uşak başçalar, ölä dä mediţina kurumnarına. Yapıldı yardımnar kiyatların hem başka yazılı materialların tiparlanması için bütünnä Gagauziyanın okulları hem bibliotekaları için. 1997-ci yılda açıldı Milli dramatik teatrusu Çadır-Lunga kasabasında. O taşıyêr Dionis Tanasoglunun adını. Komrat kasabasında 2007-ci yıldan beeri işleer Komrat muniţipal muzıkalı dramatik teatrusu Saveliy Kösenin adına. 2014-cü yılda avtonomiyada kabledildi kanon Gagauziyanın en üüsek nışanı, ordeni için. O orden oldu Mihail Çakirin adına. İlk ordennär verildilär başkanın Mihail Formuzalın hem ispolkomun tarafından avtonomiyanın 20-ci yıldönümü için o insannara, kimin çalışmaları, işleri oldular büük katkı halkın var olması, korunması hem ilerlemesi için. Gagauziyada işleerlär sport okulları hem sport liţeyi. Gagauz gençleri pek başarılı göstererlär kendilerini sport uurlarında: aarlık kaldırmada, boks, basketbol, voleybol, masa tennisindä, şaşki-şahmatada da. Pek islää gider toplu takımının güreş başarıları nicä Moldovada, ölä dä dünnä uurunda. Gagauzlar, onnar çok, onnar işçi, onnara kuvet göstermää sınıştılar iştä, te güreşmektä kim bir-birä çıkmaa. Yok ölä, ani diil cenk için kuvedini göstermää. Ama kim te getirecek insana sevinmäk, toplayacek insanı gözäl güreşnän, te gimnı, nicä bän söledim, kaldıracek, insannar göreceklär, sevineceklär bilä güreşçiylän, annayaceklar, ani te biz dä başka devletlerdä, başka yarışmalarda da bizim gagauzlar diil bitki, ama ilk olêrlar. Moldovanın toplu takımına serbest güreşmesindä girän gagauz gençleri her ensemektän sora annadılamaz duygulu momentlerini kendileri yaşêêrlar hem halkına da yaşadêrlar. Çünkü ana tarafının bayraanın dalgalanması her vatandaşının özel gururudur. Aklına getirersin, ne kadar ter atmışın bu bu yolda. Kim senin için te ana, boba, dostlar, hepsi, trenerlär, kim senin ardında, genä seninnän bilä gecelärlän hem gündüz savaşardılar, işlärdilär. Duyêrsın te bu birlii, diil ani sän yalnız sevinersin, duyêrsın te bu sevinmelik büüyer içindä dä, seninnän seviner çok ardında hem bilä kişi. Başka bir sport çeşidi futbol. O, gagauzların çok eski hem sevilän sport dalıdır. Taa 50-ci yılların bitkisindä Gagauziyanın futbolcuları çıkardılar maçlara Moldaviya hem Sovetlär devletlerin uuruna. Şindiki zamanda da futbol seviler. Bucak, Gagauziya, Sakson takımnarı toplêêrlar siiredicileri maçlarına. Çadırdakı Sakson futbol klubu kuruldu 2010-cu yılda. Da büün takım oynêêr kendi futbol stadionunda Çadırlungada. Toplêêr taraftarlarını hem çıkêr naţional diviziyasının üst uurlarına. 2015-ci yılda Sakson oldu ilk takım Gagauziyadan, angısı kabletti UEFA liţenziyasını pay almaa Evropadakı maçlarda. Sakson adı gagauz adı. Sakson. Var Angliyada klub, hep Sakson, Newcastle. Biz dä saydık, ani bu laf pek gözäl, da olsun bizim gagauz adı Sakson. Düşündük dä yaptık ilkin, kendimiz yaptık 10-cu yılda bir çempionat, Gagauziyanın çempionatını. Da sora hem ii çocuklardan ayırdık da yaptık bir klub Sakson. Da çekettik oynamaa Moldoviyanın çempionatında. Saksonda var, her devletlerdän bizdä şindi oyuncu var. Var bizdä, üç gagauz oynêêr bizdä, var çocuklar Kişinövdan, var Tiraspoldan. Bu yıl aldık, altı kişi dä aldık Afrikadan. 2015-ci yılda yapılan başkan seçimlerindä Gagauziyanın tarihindä ilk kerä hem birinci turdan kazanêr karı, komratlıyka İrina Vlah. İlk kerä eni seçilän başkanın emin yortusu yapılêr baş kasabanın Komradın meydanında. Emin ederim, Gagauz Erin halkına inannan izmet etmää, saymaa hem korumaa insan hem vatandaş haklarını hem serbestliini, uygun tamannamaa Moldova Respublikanın Konstituţiyasını, Gagauz Erin temel kanonnarını hem başka kanonnarı. Bu noktada gagauzlar eni umutlarlan, cannandıran düşünmeklärlän hem inannan raat yaşamaya, optimizmaylan bakêrlar yarınkı günä. Tarih sayfalara döşenärkenä, buncak yol geridä braktıktan sora, bu çetin hem hodul millet eski bir etnos olarak kendi varlıını, köklerini kaavileştireräk, geleceeni açık, raat hem uurlu görmää umut eder.